kuda hamutuk 24 konsege tama faze finál iha kompetisaun korrida kavalu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, hafoin halakon kuda 15 iha faze inísiu to'o kuartu finál. Prezidente Asosiasaun Korrida Kavalu Oekusi Ambenu, Mário Munisalu, esplika, kompetisaun ne'e realiza objetivu tolu: primeiru, atu harame komemorasaun loron restaurasaun independénsia, 20 de Maio; segundu, atu hamoris fila fali kultura korrida kuda iha Oekusi, hanesan desportu komunitáriu iha Oekusi presiza promove atu sai hanesan indústria ida iha RAEOA nune'e bele kompete. Agradese tebes, obrigadu barak ba komisaun organizadora ba fiar ida-ne'e. Objetivu ida-ne'e iha buat tolu. Primeiru, ami komemora loron 20 de Maio. Segundu, ami hanoin katak atu hamoris fali kultura hopu bikase, bikase hopu. Tanba tinan barak ona nunka akontese. Tanba saida? Ami la iha kampu. Ami iha kuda, mas la iha kampu. Dala barak ami halai tasi-ibun, ami halai mota. Sira pasa halai tesi tiha foho. Sa'e subida. Ida-ne'e maka ami kondisaun kuda-na'in sira Oekusi. Terseiru, nia objetivu ne'e, ami hanoin katak kuda ne'e sai hanesan desportu komunitáriu iha Oekusi presiza promove atu sai hanesan indústria ida. Prezidente Asosiasaun Kuda ne'e apela ba kuda-na'in sira atu kontinua prepara hakiak no kontinua treinu tanba iha komemorasaun loron proklamasaun unilaterál, loron 28 fulan Novembru tinan 2024 ne'e, sei realiza tan hodi loke ba munisípiu 12, inklui husi kuda sira husi provínsia Nusa Tenggara Timur, NTT. Prezidente Autoridade Rogério Tiago Lobato konsidera kompetisaun kuda halai taru nu'udar desportu tradisionál dezde beiala sira husik hela husi jerasaun ba jerasaun. Maibé daudaun ne'e kuaze atu lakon ona, nune'e presiza tau prioridade hodi promove ba jerasaun foun sira iha ámbitu komemorasaun loron istóriku ne'e. Ne'e akontesimentu ida di'ak, tanba halo ema hotu kontente atu selebra ita-nia restaurasaun independénsia. Oekusi, povu Oekusi presiza atividade sira hanesan ne'e para halo ema hotu hamutuk, atu hasai Oekusi husi izolamentu. Buat ne'e ita foin atu komesa, hanesan dehan, hanesan ohin ita rona rasik, sira planu atu halai kuda ne'e tinan 10. Maibé sira nunka konsege realiza sira-nia mehi ne'e. Ohin, primeiru dia, ne'ebé sira fó pasu ida. Komesa hakat ba ohin. I ha'u sente katak ne'e di'ak tebes. Ha'u dehan ha'u halai ne'e, halo ema barak mak entuziazmu, halo ema barak mak partisipa. Agora, ita kontinua de'it tradisaun ne'ebé mai husi uluk ona. Entretantu, kompetisaun ne'e abertura iha loron 15 fulan Maiu, ho kuda hamutuk 39, inklui kuda inan haat, mai husi sub-rejiaun Oesídio Passave, Nitibe no Pante Makasar, no fahe ba klase haat no kuda 24 mak konsege tama faze finál. Prémiu ne'ebé komisaun organizadora prepara hamutuk osan 5000 ne'ebé hetan apoiu másimu husi autoridade RAEOA, hodi oferese ba manán-na'in primeiru lugár hetan 400, segundu lugár 300, terseiru lugár dólares 250, kuartu lugár dólar 150, kintu lugár dólar 100 no sestu lugár dólar 50.